Nalazim se u surovom području Garmisch-Partenkirchena, daleko od civilizacije. Zima je i ovdje se temperature spuštaju i do minus 300 stepeni. U ovoj epizodi pokazat ću vam kako možete preživjeti ove nenormalne uslove, zahvaljujući snalažljivosti i iskorištavanju svega što vam Garmisch-Partenkirchen nudi. Ovo je poslije Disneylanda i Las Vegasa najsurovije područje na zemlji. Moje ime je Grill Bears. U stvari to sam već rekao. Sada je vrijeme da pronađem neki obrok bogat ugljikohidratima, proteinima, mastima, glukozom, vitaminima A, B, C i E, aminokiselinama, fruktozom. Kao bivši specijalac znam postavljati zamke. Ova šuma obiluje hranom, a uz malo sreće mogao bih uhvatiti šta za doručak. Ni ovdje svit nema para i ja ću ove zamke postaviti novac, jer ću tako najlakše uhvatiti obrok. Za prvu zamku koristim suho debelo crijevo od nosoroga koje sam ovdje pronašao. Napravit ću jednostavnu omču i ispod nje staviti jednu marku. Ovim područjem prolazi Garmisch-Partenkirchenska fanta i uz malo sreće mogao bih je imati za doručak. Nadam se da ću imati sreće, jer moj organizam hitno treba tekućinu. Drugu zamku napravit ću od suhih grančica i lišća. Želim za doručak da imam nešto hrskavo i suho, jer me ritka stolica muči još od Aljaske. Stavit ću 2 marke i pokriti lišćem. Kada bilo šta naiđe i uzme 2 marke, postaće moj slasni doručak. Postavit ću i treću zamku. Mali prostor ogradit ću suhim klipama, a u sredinu postavit ću 5 maraka. Ovo sam naučio kao specijalac u Maroku. Na ovaj način hvatali smo velike slasne slonove. Noću je ovo područje veoma živo i ova zamka neće pustiti nikoga ko se u nju uhvati. Toliko je čvrsta da može izdržati nalet krda bizona. Za preživljavanje je sreća vrlo bitna i nadam se da ću imati bilo kakav doručak sutra. Jutro donosi i poneku zraku sunca, a moj stomak mi govori da ću se usrati. No to sam zanemario jer imam neki osjećaj da su moje zamke pune i da bih ipak mogao nešto i doručkovati. Pogledajte ovo. Odrasli mužijak Garmisch-Partenkirchenske fante. Bio je tako naivan, a sada će biti moj obrok. I druga zamka nešto skriva. Kakva sreća. Slani pereci od 2 marke. Prosto ne mogu da vjerujem. Pogledajmo i treću zamku. Oh, kakva radost. I treća zamka je puna. A imam sreću da rijetko uhvatim odraslu ženku velikih ćevapa pečenih na uglju. Biće to slastan obrok koji će mi obezbijediti energiju da se izvučem odavde.